Apa kabar Nona? Bagaimana dengan nahkoda barumu? Sampan kecil yang sempat kau naiki sudah tenggelam, kini menjadi kapal selam yang tangguh. Ingin ku berpesan padamu, jangan perlakukan dia seperti kau memperlakukanku waktu itu. Ingat satu hal ya, jangan pernah meninggalkan yang pasti demi yang mungkin. Karena semua kemungkinan belum tentu menjadi sebuah kepastian.